Wow, ada benda-benda yang berlumpur. Weh, sangat kotor dan berlumpur, teman-teman. Wow, ayo kita kumpulkan semuanya. Kemudian kita bersihkan. Di sini sudah ada tempatnya, teman-teman. Wow, kereta api sepertinya. Hehehe, apa ini ya? Wow, imut sekali, teman-teman. Wih, siapa ini? Wow, sangat kotor dan berlumpur, teman-teman. Widih, ada mainan topeng. Wow, mainan karakter lagi, teman-teman. Hehehe, truk tangki sepertinya. Wow, sepeda motor. Wih, besar sekali, teman-teman. Wow, tank baja sepertinya. Tinggal satu. Oke, semuanya sudah terkumpul. Kita cari air bersih, teman-teman. Wow, sudah ada air bersih, teman-teman. Oke, kita langsung bersihkan mainan berlumpur. Wah, apa ini ya? Wow, yang ini bus telolet. Keren. Kita taruh sini, teman-teman. Wah, apa ini? Wadidaw, yang ini mobil balap Formula One. Mantap. Wih, apa ini, teman-teman? Wadidaw, ada tank baja. Kendaraan tempur, teman-teman. Wah, yang satu ini sepertinya sepeda motor, teman-teman. Wow, yang ini motor balap, teman-teman. Widih, sangat bagus. Wah, beroda besar, mainan apa nih? Hehehe, ada traktor. Kendaraan untuk membajak sawah. Nice. Wah, kita ambil topeng, teman-teman. Topeng apa ini ya? Wow, ternyata Green Hulk. Widih, mantap. Wah, sebenarnya kendaraan roda dua, teman-teman. Wehehe, motor cross. Nice. Wah, sepertinya pesawat, teman-teman. Wadidaw, ada pesawat jet. Pesawat tempur, teman-teman. Wow, yang satu ini mobil truk molen, teman-teman. Pengaduk semen. Wah, apa ini ya? Hehehe, ada truk pengangkut hewan.
Mantap. Wadidaw, apa ini teman-teman? Wow, keluarlah mobil balap. Wah, kereta api sepertinya. Yang ini lokomotif kereta api teman-teman. Very nice. Widih, siapa ini ya? Wow, keluarlah Kapten Amerika. You can't beat this. Stay down. Superhero teman-teman. Hehehe, ada yang kecil nih. Kira-kira mainan apa ini ya? Wow, yang ini Mater. I know this might be a bad time right now, but $32,000 in legal fee. Widih. Wow, muncullah mobil truk tangki. Masih ada teman-teman. Ini apa nih? Wow, lihat teman-teman, yang ini truk ekskavator. Kendaraan konstruksi. Hihihi, kecil sekali teman-teman. Wow, yang ini mobil balap Lightning McQueen. What happened behind that? This is impossible. That's what I'm talking about. Ka-chow! Widih, berapa besar kira-kira mainan apa teman-teman? Wow, ada Jeep Monster. Hehehe, siapa ini teman-teman? Wow, keluarlah Batman. Manusia kelelawar teman-teman. Wih, masih ada nih. Wah, mobil pengangkut air teman-teman. Nice. Wah, muncullah Spider-Man. Wadidaw, lihat teman-teman, mainannya sudah bersih. Terima kasih sudah menonton ya. Jangan lupa like dan subscribe. Bye-bye.